Unless you won't pass the exam, unless you study hard. जब तक आप कठिन परिश्रम नहीं करेंगे, आप परीक्षा में सफल नहीं होंगे. She won't come to the party unless you invite her. जब तक आप उसे आमंत्रित नहीं करेंगे, वह पार्टी में नहीं आएगी. The project won't succeed unless we work together. जब तक हम एक साथ काम नहीं करेंगे, यह परियोजना सफल नहीं होगी. Unless it rains, Deans will go for a picnic. जब तक बारिश नहीं होती, हम पिकनिक पर जाएंगे. You can't enter the competition unless you register first. जब तक आप पहले पंजीकरण नहीं करेंगे, आप प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकते. Doal. While I was cooking, my brother was studying. जब मैं खाना बना रही थी, मेरा भाई पढ़ाई कर रहा था. She completed her homework while listening to music. उसने संगीत सुनते हुए अपना होमवर्क पूरा किया. I prefer tea, while my friend prefers coffee. मुझे चाय पसंद है, जबकि मेरे दोस्त को कॉफी पसंद है. While it was raining, we stayed indoors. जब बारिश हो रही थी, हम घर के अंदर ही रहे. He watched TV while eating dinner. उसने खाना खाते हुए टीवी देखा. Not only is she intelligent, but she is also hardworking. वह केवल बुद्धिमान नहीं है, बल्कि परिश्रमी भी है. Not only did we visit Paris, but we also traveled to Rome. हमने केवल पेरिस ही नहीं देखा, बल्कि रोम भी घूमा. He is not only a good teacher, but also a great mentor. वह केवल एक अच्छे शिक्षक ही नहीं हैं, बल्कि एक महान मार्गदर्शक भी हैं. Not only was the movie entertaining, but the soundtrack was also amazing. फिल्म न केवल मनोरंजक थी, बल्कि संगीत भी शानदार था. She not only speaks English, but also French fluently. वह न केवल अंग्रेजी, बल्कि फ्रेंच भी धारा प्रवाह बोलती है. Either you can come with us or stay at home. या तो आप हमारे साथ आ सकते हैं या घर पर रह सकते हैं. You can either choose coffee or tea. आप या तो कॉफी चुन सकते हैं या चाय. Either finish your homework or you won't be allowed to go out. या तो अपना होमवर्क पूरा करो या आपको बाहर जाने की अनुमति नहीं मिलेगी. We will either travel by train or by bus. हम या तो ट्रेन से यात्रा करेंगे या बस से. You can either call him now or send an email later. आप या तो उसे अभी कॉल कर सकते हैं या बाद में ईमेल भेज सकते हैं. Neither nor neither. The students nor the teachers were prepared for the meeting. न तो छात्र और न ही शिक्षक बैठक के लिए तैयार थे. He neither called me nor sent a message. उसने न मुझे फोन किया और न ही संदेश भेजा. The movie was neither interesting nor entertaining. फिल्म न तो दिलचस्प थी और न ही मनोरंजक. Neither John nor his sister could attend the event. न तो John और न ही उसकी बहन उस कार्यक्रम में शामिल हो सके. The restaurant serves neither vegetarian nor non-vegetarian food. रेस्तरां न तो शाकाहारी और न ही मांसाहारी भोजन परोसता है. Examples of connectors. For I am learning English, for I want to improve my communication skills. मैं अंग्रेजी सीख रहा हूँ, क्योंकि मैं अपनी संचार कौशल को सुधारना चाहता हूँ. She went to the gym, for she wanted to stay fit. वह जिम गई, क्योंकि वह फिट रहना चाहती थी. We should leave early, for the traffic will be heavy. हमें जल्दी निकलना चाहिए, क्योंकि यातायात भारी होगा. He took an umbrella, for it was going to rain. उसने छाता लिया, क्योंकि बारिश होने वाली थी. She bought a gift, for it was her friend's birthday. उसने एक उपहार खरीदा, क्योंकि उसके दोस्त का जन्मदिन था. And I like coffee and tea. मुझे कॉफी और चाय दोनों पसंद हैं. She is intelligent and hardworking. वह बुद्धिमान और परिश्रमी है. We went to the park and played football. हम पार्क गए और फुटबॉल खेला. He opened the door and walked inside. उसने दरवाजा खोला और अंदर चला गया. The children were laughing and running around. बच्चे हंस रहे थे और इधर-उधर दौड़ रहे थे. Nor he didn't call, nor did he send a message. उसने फोन नहीं किया और न ही संदेश भेजा. She doesn't like apples, nor does she eat bananas. उसे सेब पसंद नहीं है और न ही वह केले खाती है. They weren't tired, nor were they hungry. वे न थके हुए थे और न ही भूखे थे. I don't have time, nor do I have the resources. मेरे पास समय नहीं है और न ही मेरे पास संसाधन हैं. He doesn't smoke,
nor does he drink alcohol. वह धूम्रपान नहीं करता है और न ही शराब पीता है. But she is smart, but lazy. वह बुद्धिमान है लेकिन आलसी है. I wanted to go, but I was too tired. मैं जाना चाहता था लेकिन मैं बहुत थका हुआ था. The book is interesting, but too long. पुस्तक दिलचस्प है लेकिन बहुत लंबी है. He tried to help, but he couldn't. उसने मदद करने की कोशिश की लेकिन वह नहीं कर सका. It's cold outside, but warm inside. बाहर ठंड है लेकिन अंदर गर्मी है. So, she was late, so she missed the bus. वह देर से आई इसलिए उसने बस छूट गई. It was raining, so we stayed indoors. बारिश हो रही थी इसलिए निम्पिकी दी थी इसलिए हम घर के अंदर रहे. He studied hard, so he passed the exam. उसने कड़ी मेहनत की इसलिए वह परीक्षा में पास हो गया. I was hungry, so I made some food. मैं भूखा था इसलिए मैंने कुछ खाना बनाया. They worked hard, so they completed the project on time. उन्होंने कड़ी मेहनत की इसलिए उन्होंने समय पर परियोजना पूरी की.